Halleluiah. Tuni in kikhawm mimal kim khempeuh i kuan lam le ciah lam kibang lo in ah Topa hoihna a musa in ah Topa in inn lam hong ciahsak ta hen. Halleluiah. Topa hoih hi, kei le ka innkuan a dingin thum vei ci ni maw? Khat, nih, thum. Topa hoih hi, kei le ka innkuan a dingin. Topa hoih hi, kei le ka innkuan a dingin. Topa hoih hi, kei le ka innkuan a dingin. Khut beng a tawh kipsak ni ei. Ka cidamna a dingin upna tawh pulak ni ei. Khat, nih, thum. Topa hoih hi, ka cidamna a dingin. Topa hoih hi, ka cidamna a dingin. Topa hoih hi, ka cidamna a dingin. Amen. Ka maban a dingin maw? Khat, nih, thum. Topa hoih hi, ka maban a dingin. Topa hoih hi, ka maban a dingin. Topa hoih hi, ka maban a dingin. Amen. Nau sawm khat vei maw? Hau zo, dam zo, leiba lo zo, lampi kihong zo, Jesu hangin. A lem dia? Hei, khat, nih, thum. Hau zo, dam zo, leiba lo zo, lampi kihong zo, Jesu hangin. Khat vei lai. Hau zo, dam zo, leiba lo zo, lampi kihong zo, Jesu hangin. Hau zo, dam zo, leiba lo zo, lampi kihong zo, Jesu hangin. Khut beng a tawh kipsak ni ei. Upna tawh pulak a tate, mimal kim Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. In nakpi takin ah ka lungdam tuni, ei hi takah BZCC maw, pawlpi sungah Topa'n ah ama kammal pulak dingin ah, kicinna zong nei keng, zong kilawm keng, ahi zongin ah Topa'n ah a kilawm lote mah hong kilawmsak a, halleluiah. In ama i tuuhuang sungah hong kha in ah, tuni in ah khuazitna, Topa kammal pulakna ah Topa'n ah i pawlpi ciang hong kha ahih manin ah Topa min ka phat hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tuni hi takah hiah siate, ka ni le ka gang maw, in ah tuate tawh hiah mopawi ah omkhawm, kimukhawm in ah tua panin ah hong ciahto khawm in ah, dena hiah gang in ah a gen mah bangin ah, Lashio khuahun a chini tawh hong kikumto kha in ah tampi tak maw, in ah hi tak kong tun takteh bangbang hileh, nuithui muh mete, khalumna khat Topa'n hong pia hi. Halleluiah. Inntek lungsim hong guan hi Topa'n. Nakpi takin ah ka lungdam. In ah khat veivei hite pawl haksatnate i gente khat le khat lungsim ngaihsutna kibang lo eite ci kei a na thei zel e maw. Ahi zongin ah ko thuak bang lian a hong thuakpih ahih manin ah nakpi takin ah ka lungdam. Halleluiah. Nakpi takin ah lungdam ing cih tuni in ah ka lungdamna a thakin ah hong pulak nuam masa ing. Tuni tak hun zong nong piak man nakpi takin ah ka lungdam. Zing ciang zong hun ngah thei lai ding ka hih manin zong nakpi takin ah ka lungdam hi cih tua lungdamna a masa in ah hong pulak nuam ing. Tua khit tak ciangin ah, kei 2008 kum in ah, Lashio tung in ah, Lashio te in ah music tum ding le khangno makai ding ci in ah hong koih uh in ah, hong sam uh in ah, 2008 June kha ni 9 ni in ah Lashio tung in, tua panin ah 2008 panin ah Pasian na semto in ah, 2010 in ah Topa'n ah innkuanpih June kha in ah hong pia in ah, June kha ni 5 ni in ah innkuan, mopawi maw, kiletthatna nei in, tua khit tak ciangin ah 2010 panin ah 14 ciang, Lashio ah Dallas Theological Seminary panin ah, Mangkangte hong pai in ah lai hong hilh in tua takah buai neu khat mah ngah in ah, tua khit tak ciang 2012 in ah ordination siampi za Mandalay ah maw, ko ZZBA, CYA Mandalay ah tung in tua takah ordination Topa'n hong pia in ah, tua khit tak ciangin ah, 2020 panin ah, 14 panin ah, 2014 mah panin ah ko pawlpi ah associate pastor ci in ah letthauh teng ho sia maw, in ah pawlpite in hong khanto in ah, tua khit tak ciang 2020 panin ah, Zangam Zomi Baptist Association ci in ah ZZBA in ah khangno secretary dingin ah, term khat 2023 ciang hong zang uh in ah, tua khit takteh 2023 panin ah term nihna tu laitak, ZZBA khangno ah secretary ka sep laitak hi cih tua themkhat, kei background maw, themkhat hong gen nuam ing. In tua khit tak ciangin ah, ka innkuanpihte man ahi zongin ah Lashio i haksatna a chini kong gen kawmin ah media te in ah hiah i mai ah hong lahsak leh maw, tua khat, hih pen ko innkuan hi ei. Ka tapa kum 14, ka tanu kum 9 pha ta maw. In tua khit tak ciangin ah a dangte zong a banban in ah hong lak lecin maw. Hehpihna tawh Lashio khuahun pen siat cih takin ah sia in ah, tu laitak den ah hiah, siapa gen mah bangin ah, Lashio khuahun pen, tu, nung July kha ni 1 ni lian pan kipan in ah, MNDAA cih mahamei ni nong tong phuai mete i theihsa hi. Tuate inah Lashio hong sim uh inah, tua le hong sim takteh ki-om thei nawn mahmah lo khua sungah thaupi thautang hong kia ziahziah, hong kia ziahziah. Nidang inah galmai cih bel gam sung ahi ve maw. In tun pen ko i khua sung lianah galmai hi ta. Tua hi ciangah a utna tengah kia, mi khempeuh kha ziahziah, inn kha a khatna le kang. Inah mi a si ziahziah hi ta. Inah nasia takinah i khua sungah gal kidona hong om. Inn tung sangte khawngah amau galten sniper tawh gal sim nadingah mun hong la ta. Hi tai ciangah kitai loh phamawh, mi tai ziahziah, tai ziahziah, ko bang tai pak het lo inah. Tua le hih bel ka biakinn uh hi maw, biakinn tu laitakinah ka lamna uh hi inah. In hihte zong a kinusia kitai photphot ahi ve maw, kuamah biakinn om thei nawn lo, Lashio om thei nawn lo inah. In galpi dihtakah hong tun tak cianginah khua sung hih banginah thaupi tawh hong kap uh ciang maw. In bang ei vanleng tung pan bom bang hong khiat takteh kisia zihziah. Khua sungah mi si ziahziah, hih kidona lian tawh mi 300 val khuamite si mawk ahi ve. Inah ko zong kitai thei nawn lo, kikhawm kim lai pen thaupi ging i gei khawng hong kiat takteh kiling ziahziah ci mai ni maw. Inah Pasian aw i zak ding kim lai, leitung aw nak zak lo i ciangah Pasian aw zong kiza zo nawn lo. Inah nasia taka dahna maw, sihna tampi tak thuak inah tai loh theih loh hi ta. A tawpna tak cianginah tai inah Taunggyi ah innkuanpihte tai, kei pen Yangon ah hih lam pai dinginah Topa inah visa hong piak takteh Yangon ka om laitak hi in. In nidang inah Lashio paninah Yangon pen ni khat lam hi ziau ahi ve. Tun pen ni thum sitset kipai maw. In haksa mahmah lampi buan lakah kipai, haksatna tampi tak thuak kawmkalah zi le tate zong Taunggyi dong ni nih sitset kipai. In lansei zong tampi tak bei. Taunggyi paninah zong inn sap ding zongin amau pen a khuani na na la inah hong hehpih lo zaw bilbel in maw Kawlten pen. Inah na na khan gawp e, inn sap khawng maw. Na na khan gawp inah nidangah teng nih khawng bang pen teng nga bang sa to ta. Cih dan zon cih takah zongin haksa mahmah, mel theih khat na na om bilbel inah tuate inah hong hehpih ahih ciangah ka om nading om lo, ka zi ka tate om nading om lo, a tawpnate chin i chin. Tua takah zan khat hong giaksak mai uh na na ci uh maw. In tua takah giak tua pan zong inah cih dan hi inah a tawpna takteh inn bel sap ding na na ngah bilbel uh inah. Hihte pen biakinn sung hi. Biakinn zong na na kiluh maw. Dena puan om zeizaite biakinn sung gutate na na luh. Inah a ut bang inah biakinn sung na na la uh. Pawlpi vante khawng la, a ut bang hihte maw biakinn sung hi. A ut bang inah la, inah a deih lo teng nusia, inah sabuai tung khawngah pakan khawng nusia inah, hihte pen pawlpi van vive maw, lukhap khawng bang khawng hi. Tua teng pen a deih bang unah ne inah, pakan khawng sawp lo ta ci nusia inah taisan uh, a deih teng uh la, cih dan hi inah. Khua sungah thau tang kia ziahziah, kia ziahziah inah. Ko bang, ka nuphal teng tawh, i neih sunsun cycle, ci inah a bit nadinga mun khatah ka inn vengte kiang uah ka koih vua leh, thaupi na na kha sawnsawn. Na na kha inah, a vek a kang mang maw. Inah cycle, si guk a vekin a kang khin ta. Pawlpi ah a kikoih, biakinn ah a kikoih, cycle zong si li na na mang maw. Inah, cih dan, haksatna tampi tak tuak, gentheihna tampi tak tuak kawmkalah Topa inah ka nuntakna uh hong hu inah, tuni inah hih takah Topa in hong puak ahih man tua Topa min ka phat hi. Halleluiah. Ei kikep zawhna hi lo guai. Pasian hong kepna taktak. Bang hun ciangin ah ei kiang tung ding hiam cih, hong kia zen tam cih. Inah ei lungkham lua, zan ah zong hoihtak kimu thei lo. Inah a ging khat om leh pen kilau lua hi ta maw. Inah mi khempeuh dipkua patau ah a ki-um hi ta. Inah haksatna tampi tak kawmkalah Topa inah ka innkuan uh zong hong honkhia, pawlpi mite zong a tai ding teng mah taikhian a Topa in hong honkhia in. Ahi zongin ah lungnop het loh khat ah pen ka pawlpi upate uh, kum 70 val deuh khat hi inah, U Caw a cih i behte hi inah, amah bel a tai zo nawn lo pawl ahih cianga, a inn mai-ah a pusuak laitaka thaupi na na kia lian ahih cianga, a gil pana thaupi them inah na na kha maw, a gilpi lian pan kha in. Sikhan khempeuh a zon leh khat zong om nawn lo, mi khempeuh taimang khin ahih cianga, in tuni kha ahih leh zing ciang hong nusia maw. Tua zong pen a inn gei uah lampi ka paipaina, nisima ka paipaina uh biakinn gei mah hi inah. Tuate ka lampi gei ah Kawlte na na phum ziau hi mai. Tua zong hih i puan za khawngte tawh tun ziau in tua ci a, thukpi zong na na phum lo inah, tua ci na na phum ziau hi mai maw. Inah kuamah om nawn lo ahih ciah a phum ding om lo. Lampi lai khawngah mi a si om, tua a site a luang a pham ding om nawn lo ahih ciangah uite ne hi ta tawpna cia maw. Mihing sa ne ui hi zen e maw. Inah gamkhing suak ci ni ei. A en ding kuamah om nawn lo. Tua zah donga a nasia, nidangin ah i galzak TV sung khawng i muhmuhte pen tun i mit a, ei le tui a i thuah takteh tampi tak lungsim haksatna maw tampi tak kithuak. In dena siapa ci mah bangin ah neih le lam i khol thiamthiam teng ne ngam dawn ngam lo a, i lei van teng pen tawh kalh a kitaisan hi lian e maw. In ah khat zong kila man lo, in ah nikten puan silh, silh khat silh nih teng tawh a kitai hi ziau mai. In ah Pasian in ah hong kepsak ding cih zong lamen hang in ah tu dong kiciah thei nai lo maw. In ah tua dan in ah khuahun siatzia le haksatzia tampi tak tuni in ah hong pulak kha ka hih manin ah Topa hong kepna le hong ompihna hi cih tuni in ah a thakin ah teci pangkawm le thungetna ah nong phawksak ding uh le ka innkuanpih ka zi ka tate bel tu laitak Taunggyi ah innsap in omsak phot in ah amau zong Topa in hong kepsak tuni ciang dong cidamna Topa in hong pia ahih manin ah mailam ah zong Topa in ah hong kepsak nading mete ka pawlpi mite uh zong a taimang khin uh hin Zangkong ah pawlkhat, Mandalay ah pawlkhat, Taunggyi ah pawlkhat, Shanxi lam ah pawlkhat cih danin ah kikhen thang mang khin. Pawlpi mi zong om nawn lo in ah ka pawlpi uh bel biakinn bel om lai in ah hiah mi kuamah om nawn lo hi photphot ahih manin ah khasiathuai mahmah dinmun i Kawlgam ahih manin ah thungetna zong na phawk tantan uh, thungetna nong phawk ding uh zong tua Topa min tawh hong zawn kawm nuam ka hi hi. A thakin ah Topa in ah mimal kim thupha hong pia ta hen. Topa min phatna khat hong nei ning maw. Kiging khol in cih Topa min phatna 2021 in ah Topa hong piak la hi a, Covid tawh galvai tawh kuamah biakinn zong kipai ngam loin, zong kikhawm ngam loin a om takteh vengte in ah, Kawlte in ah hong pai kon, natna kilawh ding hi hong ci. Vengte nangawn in zong biakinn pai ding hong phal nawn lo. Ahi zongin ah ni khat ka lungsim na lua mahmah in biakinn pai nuam teutau in ah Topa ci in ah biakinn zuan veve in kuamah theih loh kal in ah pai in ah biakinn sungah kilumkhuk in ah thu ngen in ah ka om takteh Topa in ah kiging khol in cih la hong pia hi. Halleluiah. In ah leitungah natna tawh zong kuamah in ah dal zo kei natna maw. Gal le sa zong kuamah in dal zo kei. Ki-itna kiam hi ta. Kimuhdahna khang leitungah. Tua ahih manin ah bang hun ciangin ah Topa hong pai ding hiam? Rapture hong tung ding hiam? Kuamah in thei lo. Tua ahih manin ah kigingsa in om ni cih Topa hong piak la. In tua pen khui sungah zong om khin maw, YouTube khawngah zong i zon nop leh kiging khol in cih, Esther Cing Lek cih. Tua na a lecin om in cin, Sia Pum Khua Thang tanu tawh amau gen hong saksak uh hi in ah, tua khat a ngahsa zong om ni hang mete, i ding ngah leh vekin sakhawm ni maw. A nuai-a pen, a khat pen. hong len den ding, i gingkholsa in om ni. Hun hong nai zo ta, ka sang mi siangte meitun hong pi ding. Gupkhiatna sungin kikhelna lianpi om ding, a hun om lai-in Jesu suan meng in. A hun om lai-in Jesu suan meng in. A hun om lai-in ah Jesu a zuan dingin ah mimal kim Topa'n ah thupha hong pia ta hen. Lai Siangtho simna nei ni aw, themkhat tuni-in ah. Johan, Lungdamna Johan a lian 10, a neu 27 le 28 i vekin simkhawm in ah, Lai Siangtho i puak le maw simkhawm in ah, Topa kammal tawh themkhat thalak khopna nei nuam hang ei. Sim ni le maw. Keima tuute in ka aw za-in thei uh ahih manin kei hong zui uh hi. Tua ahih manin amaute tungah nuntak tawntungna pia ka hih manin si ngei nawn lo ding uh a, keima khut sung panin kuamah in amaute hong sut zo lo ding uh hi. Johan, Lungdamna Johan a lian 10, a neu 27 le 28. I vekin simkhawm ni maw, khat vei, khat, nih, thum. Keima tuute in ka aw za-in thei uh ahih manin kei hong zui uh hi. Tua ahih manin amaute tungah nuntak tawntungna pia ka hih manin si ngei nawn lo ding uh a, keima khut sung panin kuamah in amaute hong sut zo lo ding uh hi. I simkhiat Topa kammal i tan ciat in ah Topa in ah thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. I thulu dingin ah tuni-in ah Pasian aw cih i Lai Siangtho simna ah Pasian aw za-in, keima aw za-in cih e, manin ah Pasian aw cih tuni-in ah tua tawh themkhat thailak dingin ah kizawn nuam hang. In ah tuni-in ah Pasian aw bangci zak ding, Pasian hopihna koici za thei ding cih tuni-in ah a masa penin ah lungngai khawm leng ka ut a. Bang hang hiam cih leh leitungah gentehna in ah aw cih pen Mangten bel voice ci-in, Kawlten atan ci mete, en bel aw, awging ci-in ah. Hih aw i cih pen gentehna zingsang i thawh tak ciangin ah mawtaw ging kiza pah, inn gei a vasa ham kiza, a ging kiza, a ging tuamtuam, zingsang i thawh panin ah nitak i lup dongin ah aw tampi tak kiza hi. Tua i zak aw pen tuni-in ah thupi hi a ci nuam ka hi ve. Halleluiah. Leitung aw tampi tak i zak leh i kha tha hong nem ding a, Pasian aw tampi tak i zak leh i kha tha nisimin Topa in hong dimsak ding hi. Tua ahih manin ah bang aw za na hiam cih pen tuni-in ah kitangsam ahi ve. In ah ko bang Kawlgam ah, nina ka gen mah bangin ah, kikhawm kim lai, Pasian aw i zak ding kim lai, leitung aw i zak takteh kilau in ah, kiling in ah, tua in ah i kha tha tampi tak hong nemsak e, hong linglawngsak e. Tuni-in ah Pasian aw i zak leh i launa aw, i launa khempeuh Topa in ah launa panin ah gualzawhna hong pia ding a, mete lungnopna hong pia ding a, ama hoihna nisimin hong musak ding hi cih tuni-in ah nakpi takin ah tha kipia nuam hi hang. In ah Jesu in pah, kei pen tuucing hoih ka hi hi, Pasian aw hi mawk ahi ve hih pen maw. Kei pen tuucing hoih ka hi hi. Tuni-in ah Pasian in ah kei pen tuucing hoih ka hi hi cih manin ah Pasian aw, tua tuucing hoihpa aw pen nisim i nuntakna ah i ngaih den ding, i zak den ding pen nakpi tak kitangsam a. I tate in ah nu le pate aw za leh pen a lung nuam ahi ve. Mete, a launa uh bei ahi ve. Khuazing sung hawng a pai takteh nu le pate aw za leh pen tate pen lungnuam ahi ve. Tua mah bangin ah leitungah launa vive, khuazing vive lakah tuni-in ah Pasian aw za loin leitung aw thu tampi tak za lehang, tua in ah i lungnopna tampi tak hong beisak a, launa tampi tak hong pia. Tua ahih manin ah tuni-in ah gualzawhna i ngah theih nadingin, lungnopna i ngah theih nadingin ah Pasian aw i zak ding nakpi takin ah thupi hi. Tuucingpa aw a za nuntakna i hih theih nadingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin tuucingpa aw i zak theih nadingin ah nambat khatna ah bang kisam hiam cih leh tuucingpa aw ngai ni. Halleluiah. tuucingpa aw i ngaih ding kitangsam. Inah i nuntakna ah i ngaih ding tampi tak om mate. Tun bang, tulaitak bang bel ei mi sungah a dahhuai mahmah zong ci ni. Hih si lam le a bang ei ta, a lam maw. Inah kei bang tam ngaih nuam het lo ve maw. Inah ei Zomi sung mahmah zong hih thu tampi tak i zak takteh tua inah bang hong piangsak hiam cih leh i zakna tungtawn inah i lungsim hong uk inah tua i zakna inah hehna thangpaihna hong piangsak e. Bang hang hiam cih leh Pasian in i sungah kha hong guan ahi ve. Tua i kha tawh Pasian i kizop ding hi a. Ahi hang inah leitung thu tampi tak, i Zomi vaikhawng a tuamtuamte, leitung na tampi tak i zak takteh tua i zak awte inah Topa hopihna i zak ding pen, hong hopihna pen i zak theih ding pen dal hi mawk ahi ve. Tua hi men tuni inah leitung awte hi lo inah Topa aw tampipi za a, tua tawh kalsuan a nungta nuntakna hi ding pen nakpi takin a thupi hi. Khatvei nungak tangval khat kingai inah, kingai mahmah inah mun khat ah na sem. A lawmpa inah hih lamah mun khat ah thatgukna ah a tung pen ah na sem. A lawmnu inah hih lamah mun khat ah na sem inah, nitak sim inah a lawmnu ciah masa zel, ciah masa zel inah a lawmpa i nasepna nuai ah ngakin tua takteh, a man uh takteh niangtui dawn khawm inah, Manglai sang khawng kah khawm inah nisim inah nuamsa mahmah uh hi ci. Nitak sim inah tua dan inah a om den uh hi ci. Tua leh ni khat pen lamet het lo inah a lawmpa a tuah ma deuh in, nasep a man ma deuh inah a lawmnu inah a nuai ah ngak ding ci-in a pai laitak inah that nihna nasia tak inah mei hong kang hi ci. Hong kang takteh mi khempeuh patau inah a tungah a nasemte zong patau in tua tangvalpa a lawmpa zong nasia takin a tai inah, dalika tawh ciah tai tuakso ding a cih leh dalika long uh a kizang thei nawn lo, meikhu dim ta. Tua leh hih yuyu likate tawh tuaksuk inah taman likate tawh tuaksuk ding a cih leh zong meikhu pen dim to ziahziah, long uh a nuai kituak thei nawn lo, tuak leh si ding hi ta. Bang cih ding ci lau lua a tungah kahto kik. Kahto kik inah, a tung thatgukna pan a etsuk leh a nuai ah mi tam cih tak a tamin awng ziahziah hi ci. Khat pan a loudspeaker tawh awng, hong lengsuk in, tua pan hong leng inla ko a nuai ah hong dal hi ung, hong dawh hi ung, si lo ding hi teh ci inah a nuai panin a khat awt cih takin awng hi ci. Ahi hang tua pa inah meikhu luai takteh lengsuk henla tua amau i dalna tungah tu kei leh si lian ding hi mawk ahih cianga lau lua, leng ngam lo. Tua takteh mei lah kuang semsem, nasia semsem ahih tak cianga en tua a lawm ngaih nu inah tua papipa kiangah tua a loudspeaker la inah a lawmpa kiangah, u aw, hih palenpa hong lengsuk in, tua pan hong lengsuk in, ko a nuai ah hong dawh hi ung. Lau kei in, nong zekai leh ken hong ngak lo ding, kei hong paisan ding hing, ci-a a nuai pan inah a it penpen inah a sap takteh, a den ah zong a zaza khin mah hi ve aw. A lawmnu i a zak takteh, a it khat i a thugen a zak tak ciang inah a lungsim sungah bang hong piang hiam cih leh upna le hangsanna hong piang hi ci ve. Tua takteh a lawmpa zong tua meikhupi lakah deih takin hong lengsuk. Hong lengsuk inah a nuai ah amau na na dawh ahih man inah bangmah ci lo inah sih nading panin a suakta hi ci. Tua tangvalpa i sih nading pan a suahtakna pen kua aw kisam hiam cih leh a lawmnu, a lawm ngaih aw kisam ahi. Tuni inah leitung haksatna khempeuh pan inah gualzawhna hong pia ding pen na it pen kua hiam, na ngaih pen kua hiam? Tua na it na ngaih pen i aw na zak ding kitangsam ahi ve. Halleluiah. Pasian aw na it, Pasian pen na it pen ahih nak leh, na ngaih pen ahih nak leh Pasian in hong hopih den ahih manin tua aw i zak nak leh leitung haksatna sung pan Topa inah gualzawhna hong pia ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. I it penpen, i ngaih penpen Pasian ahih ding thupi hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah leitung aw tampi takte sangin Topa aw mah ngai a, Pasian hopihna aw mah a za nuntakna i hih ding kitangsam a. Tua Pasian aw i zak theih nadingin ah amah tawh fellowship, mate, kikhawlkhawm a, i hun pia a, a Pasian kammal ama awte mah sim a, tua tawh hun tampi tak Topa tawh i lak takteh Topa hopihna a thak a za a, lungnopna hong guan ding a, tua in ah haksatna pan gualzawhna hong pia Pasian kammal ama awte hi ding hi. Tua dingin ah Topa in ah mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. A nihna ah, tuucingpa i theih ding kitangsam maw. Tuucingpa, dena Lai Siangtho simna, ka tuute, keima tuute in ci ve maw, ka aw za in ci. Tua hi ciangah amah pen tuucingpa hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah tuucingpa i theih ding kitangsam. Nang hong cingpa kua hiam, kei hong cingpa kua hiam cih pen i tel masak ding kitangsam hi, mate. Hong cingpa pen Pasian ahih kei leh bel, Dawimangpa na hi pah kha thei ding ahi ve. Late 23-na bang ci ta, Late laipa in ah, Topa pen tu bangah kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam kei ding hi. Late lai-atpa in ah amah a cingpa pen theih cih takah thei ahi ve. Tuni in ah nang le kei zong nang hong cingpa kua hiam cih a tel sitset ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Maw, nakpi takin a thupi hi. Nisim i nuntakna ah tuute i hih naknak le hong cingpa pen Pasian hi mawk ahi ve. Topa hi mawk ahi ve. Topa pen tu bang kei hong cingpa hi ci Late lai-atpa in a kam mahmah tawh pulak hi ahi mawk ahi ve. Tuni in ah Pasian tuute i hih nak le pen hong cing pen Pasian hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah Pasian in ah tavuan hong la in ah i haksatna khempeuh pan gualzawhna hong pia ding pen tua tuucingpa hi. Lai Siangtho simna bang ci ta, Jesu in ah, tuute in ka aw ngai-in ka thu mang hi ci lo in ah, tuute in ka aw ngai-in ka nung hong zui uh hi ci mawk hi. Tuute in ah ka aw ngai-in ah ka nung hong zui hi. Tua a nungzui tuute a dingin ah amah khanciat ci ni mate, in Kawl lai in ah amah khanciat. A neu 28-na bang pia hi ta, nuntak tawntungna pia ka hih manin si ngei nawn lo ding uh a, keima khut sung panin kuamah in hong sut zo nawn lo ding uh hi. Halleluiah. A lungmuanhuai zia mate. Hih pen mi khat i kammal zong hi lo, kumpipa kammal zong hi lo. Lei le van a bawl, nang hong cingpa, nangmah hong teelkhiapa Pasian kammal hi ei. Tua ahih manin ah hih ka tuu nuntak tawntungna pia ka hih manin, Pasian hong piak pen nuntak tawntungna hi a, keima khut sung panin ah kuamah in hong sut zo nawn lo ding uh hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah hih amah khanciat mate hong pia ahih manin ah, tua hong cingpa amah khanciat hong piapa pen i tel sitset ding a, tua tawh i kalsuan ding pen tuni in ah a thakin ah kizawn nuam hi hang. Tua dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ciangin ah a thumna ah ka gen nop in ah bang hiam cih leh, tuucingpa nung i zuih ding kitangsam hi. Mate, Lai Siangtho sungah bang ci ta, den ei simna ah, tuute in ah ka aw za bek hi lo in ah keima nung hong zui uh hi. Tuni in ah i zuih ding pen Jesu nung hi ei. Pasian nung hi ei. Mite i nung bek hi lo in ah Pasian nung i zuih ding pen Pasian deih zaw hi ve maw. En bel i muan khat i nung kizui kha zel. Mate, i ngaih khat i nung kizui kha zel. Pasian in ah tuute in ah ka aw za in ka nung hong zui hi. Tuni in ah i zuih ding pen a kisam penpen in ah Pasian nung i zuih ding. In ah Jesu nung a zuih i hih tak ciangin ah, tua Jesu nung zuihna i cih pen singlamteh pua a nung zuihna hi. I singlamteh pua Jesu nung zuihna hi. Bang hang hiam cih leh, ama nungzui peuhmah pen kuamah in susia zo lo ding hi ci ve maw. Tua ahih manin ah, nop i sak hun ciang ahi zongin ah, i lungkham hun ciang ahi zongin ah, lamto i pai hun ciang ahi zongin ah, lamphei ahi zongin ah, lamsuk ahi zongin ah, mate, sehnel gam i nawk phial zongin, tuni in ah i singlamteh pua a Jesu nung pen a tawp dong a, mate, i zuih ding pen Pasian in a deih hi mawk ahi ve. Thupha i san laitak bel phamawh lo, mate. Gualzawhna i ngah laitak Pasian nungzuih nuam ahi ve. Ahi hang Pasian nungzuih cih pen singlamteh pua nungzuihna ahih manin, i singlamteh khatvei gik mahmah thei ahi ve. I tawl mahmah hun zong om thei hi ei. I gim mahmah hun zong om thei. Tawpsan mai ding ka hiam ci-a i lungkiat hun zong om thei hi ei. Khitui luang keuhkeuh a, khitui luang keuhkeuh a i hun zong om thei maw. Lungkiat cihtak i kiat hun zong om thei hi ei. Tua pen i singlamteh pua a haksa ta leh, ka singlamteh gik lua in a sui neu ning e, a zang dingin a koih ning e cih zong hi om tuan lo. A tawp dong a i zuih ding pen Pasian deihna hi. Halleluiah. Gik ta leh a pua tawh tentan dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. A tawp dongin a zui mite thaman Topa'n hong pia teitei ni khat ni takte. Kawl lai in ah, အဆုံးထိတိုင် တည်ကြည်သောသူသည် မင်္ဂလာရှိ၏။ A tawp dong a a citak mite pen thupha ngah mi ahi hi ci. Tua ahih manin ah haksa ta leh, tua Jesu nungzuihna, tuucingpa nungzuihna ah a tawp dong a a zui zo nuntakna hi ding Topa'n ah thupha hong pia kim ciat ta hen. A tawpna number lina ka gen nop in ah bang hiam cih leh, Pasian in ah nang, ahih kei leh Pasian in ah kei bangci danin ah hong hopih hiam cih pen nisim in ah i lungngaih den ding kitangsam. Leitung aw bel nisim in za hi hang mate. Ahi zongin ah Pasian in ah tuni in ah kei bangci in ah hong hopih hiam? Bangci in ah Pasian ama itnate hong lak hiam ci-in ah nisim i nuntakna ah i lungngaih ding le Pasian aw i ngaih ding pen kitangsam. Tua dingin ah tha hong pia nuam ing. In ah Pasian in ah nam tampi tawh hong hopih thei a, kamsangte tungtawn pan ahi zongin ah, Lai Siangtho simna tungtawn pan ahi zongin ah, a tuamtuam mang sung pan ahi zongin ah Pasian hopihna tampi tak kiza thei hi. Kei bang tukum 2024 Topa hong hopihna kammal khat, kum thak in ah Lai Siangtho sawk ding ci-in ah, kum sim in ah ko Lai Siangtho thak sawk zel in ah hih bangin ah, kum thak maw, pawlpi min tawh bawl in ah, Lai Siangtho sawkna bawl zel, bawl zel in ah, tukum a dingin ah Topa nong hopihna aw za nuam ing. Na kammal tawh hong hopih in ci-in ah, kum thak zan 12 lian in ah ki-ap in nasia takin ah pawlpi bup in ka ki-apna sung uah Pasian mai-ah khitui luangin ah tampi tak Topa hopihna tukum sung a dingin ah kei a ding ci-in ah kum sim ah ka sawk in tukum zong nasia takin ah ki-ap in ah thu ka nget takteh Topa hong hopihna aw hong sim ding hi hang. Halleluiah. Topa hopihna aw in ah bang hiam cih leh tukum in ah kei a dingin ah Isaiah lian 45 a neu 2 le 3-na hi. Nangma min tawh nang a hong sampa pen Israel Pasian Topa keimah ka hihna thu na theih nadingin nangma mai-ah kei pai-in mualte zalh ma-in sumngo kongkhakte satzanin a sikzawlte ka sattan ding a, a mialna mun sunga sum kikoihte, mun simthama sum kiselte nangma tungah kong pia ding hi. Halleluiah. Topa hong hopihna hi. Hih in ka tha tampi tak, ka kha tha tampi tak hong hatsak e. Khat veivei ka lungkiat ciang hih ngaihsun zel in hih tawh tha Topa in hong dim kik zel e. In, hih takah nangma min tawh nang a hong sampa keimah Israel Pasian ka hi hi Topa in hong ci e maw. I lungkiat ciang, i thanem ciangin ah hih Topa hong hopihna kammal i ki-ap a nasia tak khitui tampi tak tawh i ki-apna ahih takteh, Topa hong hopihna ahih takteh, nang hong sampa pen keimah ka hi Topa in hong ci hi mawk e. Tua in ka tha tampi tak hong dimsak zel. Topa hopihna a thak a Topa in hong zasak zel e maw. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sung tungtawn pan Topa in hong hopih thei. Mang sung pan ahi zongin ah, kamsangte tung pan ahi zongin ah Topa hopihna pen a tuamtuam hi, khat le khat kibang lo hi. Tua ahih manin ah Topa hopihna nisimin ah Pasian in ah koici hong hopih hiam cih tuni-in ah lungngai a Topa aw i ngaih den ding pen nakpi takin ah kitangsam hi. Tua i it pen Topa aw, Pasian aw i zak nak leh tua Pasian aw in haksatna sung pan gualzawhna hong pia ding a, lungsim thanemna pan thahatna Topa in hong guan ding a, sih nading pan tua Pasian aw in ah gualzawhna hong pia ding hi. Halleluiah. Suahtakna hong pia ding hi. Tua ahih manin ah tuute in ah ka aw za-in ka thu mang a ka nung hong zui uh hi. Tuni-in ah leitungah i zak ding a thupi penpen in ah tuucingpa aw kitangsam a, tuni bek zak ding hi loin nisim nisim in ah Pasian aw bangci zak ding ka hiam cih tuni-in ah a lungngai tawntung dingin ah mimal kim Topa in ah thupha hong pia kim ciat ta hen. Nakpi takin ah lungdam ei leh.